Yang membuat hubungan kita rusak selama ini salah satunya balateh angan, Pak. Ya, sampai ada istilah kan gitu ya. Walaupun pangkat tinggi, kalau tibo di rumah gadang tu nan bapangkek tu di kesatuan. Itu jadi pangkek di kesatuan. Kalau lah di rumah, Pak, uda tetap harus dihargai. Uni nan lebih gadang dari awak tetap, itu yang akhlak tadi. Yang hari ini boleh jadi itu ndak nampak, Pak. Nyo ado kato mandaki, kato mandata, kato manurun, kato malereng. Akhlak itu. Akhlak, Pak. Kok indak? Mantang-mantang pangkek tinggi, pitih banyak. Alah, balanteh angan, Pak. Tahu bana uni di kampuang ko karajo di sawah, Pak. Tahu bana uda di kampuang ko bangsek, raso awak nan punyo. Nah, itu dah berarti dak punya akhlak. Berakhlaklah kepada manusia dengan akhlak yang baik. Bahkan ada hadis Nabi, Pak, "Innakum lan tas'un nas bi amwalikum." Kamu dak akan mampu berbuat baik kepada manusia dengan hartamu.